sa DCGB! Ano nata ano yan? Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Belated happy birthday, Kuya Ramir Tanay. Ano po digdi? 50 years old ka na pala. May basbas na, Kuya Bond. Belated happy birthday sa muyang chief technician, Kuya Ramir Tanay. Hali pa yan sa Nabwa. Pwerte so, dakol-dakol ka mo nag-celebrate ka na birthday ka. Sa selebrasyon nindo duman sa Nabwa, nahiling ko sa picture. And then, syempre, happy birthday man po duman sa mga nagsiselebar ngunya na pagkaaldaw. Kan sa indang kumplianyo, petsa 11 na po kan Pebrero 2025. May mga nagkapirang mga LGUs na, digdi po sa probinsya kan Albay ang nagbalik na po sa klase. Makalihis ang suspension dahil nga ni isa na matian na pag-uuran digdi sa tuyang palibot. Pero may mga LGUs pa man giraray na suspendido man giraray ang klase ngunya na pagkaldaw. Pero dahil nga ni isa nagrarahay na ang panahon, ngunyan po na pagkaldaw, posibleng sa aga, balik na po sa face-to-face itong sunormal na klase. Pero ngunyan na pagkahapon, duman sa mga maagi dyan sa may parte kan ginubatan, medyo magtagama po kamunin huruhalawig na oras kan sa indong pagbiyahe dahilan ta alas 2 pagkahapon. Ano po hindi magkakaiga po ni na delegation parade po dyan sa Town Plaza kan ginubatan. Kasi rin dyan sa Albay Sports Complex. Dahilan ta bubuksan ang program proper alas 3 o alas 4 nin pagkahapon para sa Palarong Panlalawigan 2025. Maray na pagkauto kay Kuya Jerel Aranya. Sabi na, welcome back Ma'am A. Advance happy Valentine's to all. God bless all over the world. Kuya Jerel, kung ikaan mabiyahe pa si rin dyan sa Tercer Distrito kan Albay, ngunya na bago pa man mag-alauna nin pagkahapon, medyo mag-ipos ka na dahil ta posibleng kasuhapon actually nagbaarabutan na sa mga delegado hali sa Manilain na mga munisipyo asin syudad digdi sa mga munisipyo digdi po sa probinsya kan Albay para sa pagbubukas dyan. Kaya tadtaod po medyo posibleng magabat-an bulos kan trapiko dyan sa lugar na iyan. Kaya mag-iskusar na, magtagamanin na medyo huruhalawig na oras. Ano Sir Mark Andy Marbella, maray na pagkauto po sa Task Force Kaayusan at Kalinisan, digdi po sa syudad kan Legazpi. Garasaro ini yung Task Force sa Katuwang kan Commission on Election and iba pang mga government agencies na asay duman sa mga nag-arali sa mga nakakaulang sa tinampo. Matabang man ini posible sa pagtarangkas kay itong mga campaign paraphernalia na day po nakabugtak sa mga common poster areas and then day nakasunod sa ipinagtalaan na sukol kan Commission on Election. Sabi ni Sir Andy, happy birthday po kay Kenneth Olimpo. Hali po yan sa bilog na task force minabati. Saro ini sa grupo ni Sir Andy na mahihigos na nagmo-monitor po sa tuyang kapalibotan tanganing mahali itong sa mga illegal na nakaparada, itong sa mga nagninegosyo man ko ta na nagtitinda nin may mga candies, may kung ano-ano pa dyan sa palibot pero nagiging obstruction o nakakaulang po duman sa mga sidewalk. Ta imbis na agihan kan tawo ana po digdi duma naman sila nagpupwesto. Tawara man ki ibang mapupwestuhan. Tiga kauron ini nila Sir Andy tas tigpapasabot kung ano ana po digdi kung sein kung ano itong sa mga pulisiya na ipigpapautobdidikan lokal na gobyerno. Tanganing masiguro manawara kay obstruction sa mga sidewalk po digdi sa syudad.
Oy, kulibat ko po pala, duman sa mga joggers ta dyan sa, kay Kuya Ramir, di ka man lang po sa may partikan puro nagjajag, ano? Dyan kaya mga tugang sa may, ano po di sa Bicol University Sports Complex, o ining BU Albay Sports Complex. Epektibo poon kasuhapon, February 10, para mientras mo na Kuya Ramir. Di ko na magduman Kuya Ramir. So mga target mo dyan sa poro, mas dakol duman Kuya Ramir, sinasabi ko sa'yo. Di ka nga, olo kung sa mga OJT tao. Ana po digdi, di ka ko na magduman Kuya Ramir. Sabi digdi sa anunsyo na ipigpaluwas kan Bicol University. Poon po kasuhapon, and then sabi digdi, until further notice, para mientras po tabi inapig sarado itong BU Albay Sports Complex tanganing tauwanin dalan, tauwanin espasyo and adequate time ang mga atleta kan Bicol University para makapagpreparar, para makapag-ensayo, para digdi sa iskwaa, inibagang sa mga kompetisyon kang kan mga universities digdi pa sa nanggigibuhon sa regional level. Sa ipinaluwas na anunsyo kan BU Office of the Sports Development Program Coordinator, epektibo po iyan kasuhapon, February 10, 2025. Oy, maray na pagkautos sa kuyang amigo na kagawad dyan sa Barangay Humapon, kay kagawad Vince Arcos Abion, sabi na happy lunchtime. Gari nahiling ko wad Vince yung mga post mo. Gara nagahanap ka kan sarong aldaw ki Hanit, ki Crabs. Maray na pagka-udto po dyan sa imong lokasyon. Hay daw na ini si kagawad naglilimok-limok. Ta medyo maray na ang panahon dyan sa southern part kan Legazpi. And of course, ang pangapudan po kan Commission on Election. And then kanakalis na programa kan kapalibotan ta at tamanon ta kan DNR. Nabanggit duman Kuya Ramir kan ang mga amigo ta, amiga, hali sa DNR Bicol. Itong sa pangapudan ni Regional Executive Director Toto Emilia Jr. na para duman sa mga kandidato sa lado nasyonal, pati itong sa mga aspirante sa lado lokal. Day po tabi ka mo magdukot, magtakod nin mga campaign paraphernalia sa mga kahoy dahilan ta syempre may negatibong epekto po iyan sa mga kahoy and then sa tuyang kapalibotan. Sabi digdi, ang mga madadakop asin mapatunayan na nagbayular po digdi, ang matatawan po nin padusa basado man sa Republic Act number 3571 o ang Presidential Decree 953. Ang penalty Kuya Ramir, pwede da apong makulong nin 6 na bulan sa good 2 taon. Ang multa kaso nasa 500 to 5,000 pesos na. Hababaon kayang-kaya tang pisarungan ning tarpaulin pera ang kantidad. Bihira ka nang unin Kuya Ramir makakuha ki tarpaulin na nasa tig 200. Ang maray-maray ngunin na klase, pero although may tig sunod nga nin 2x3 na sukol. Ang hapot daw Kuya Ramir, masunod daw na dai mabugtakan, dai madukutan ang mga kahoy ta sa palibot. Kan nahiling ko sa mga post kan mga Commission on Election Offices digdi po sa probinsya kan Albay. Kaso bagong aga naglibot na sinda sa mga manalain na parte kan probinsya kan Albay. And then nationwide man po itong ginibong so Operation Baklas, itong paghali sa mga campaign paraphernalia na dai po nakabugtak duman sa mga designadong common poster area. Pero ang tigarali pa lang, itong mga kandidato sa lado nasyonal, and then itong mga party list. Tigtada man giraray, so mga nasa lado lokal.
Tas sa mga masunod pang aldaw, mapuunan sa indang campaign period. And then kasubago, nakahuro naman ni VP Henry and Regional Director kan Commission on Election. Sabi ni Sir Aladin Mallorca Leona, Ma'am, bati kami digdi sa Barangay Leona Pilar. Nakamonitor po kami. Maray na pagkautos sa Leona family dyan po sa Barangay Leona Pilar. Ayos ka man Sir Aladin, an sa imong pamilya, may sadiring pangaran, may sadiring barangay, dyan po sa Pilar kan Sorsogon. And doon man sa nagahapot, kung resume na daapuan biyahe kan mga sakayan pandagat, digdi po sa probinsya kan Albay. Sabi digdi sa pinakaultimong post kan Coast Guard Station Albay. Actually kasuhapon pa ining alas 5 nin pagkahapon ipigpaluwas. Matapos na halion itong sugale warning kan Pag-asa, kasuhapon pong alas 5 nin pagkahapon. Hinali na po ang suspension kan sea travel digdi po sa probinsya kan Albay. Kay bahan ka iyan, balik na po sa normal ang operasyon kan gabos na klase nin watercraft sa palibot kan o sa mga kadagatan, katubigan na sakop po kan probinsya. Pero syempre, so mga po digdi mga sakayan pandagat na saradit, just in case na nahihiling nindo ang sitwasyon na medyo alanganin, delikado po sa indong safety. Kung na nahihiling nindo ang saring ka na sitwasyon, then nanguna ka mo magpirit na magpalawod. Sabi ni Sir sabi ni Sir Aladin, amo nga ni Madam, sa diri barangay na amon, haha. Diyan ba Sir Aladin sa imong barangay? Gabus ba ng mga residentes diyan ang apelyido Leona? Maray na pagkauto kay Ma'am Bing Buen Bores and then kay Ma'am Tet Aldana Hakub kan Ravvax Animal Bite Center. May kuryente po tabi sa Indo. Sabi na, Ma'am, digdi po sa barangay mi, wara po nin kuryente. Hala, scroll ko daw ang anunsyo na ipigpaluwas kung igwa ang Albay Electric Cooperative. Tang nahiling ko digdi gari po, Madam or Sir, disconnection activity. Itong pagbisita ba ganinda sa mga barangay, tanganing putulan nin supply nin kuryente itong may mga existidong bills. Antig nakaschedule naman nguna aldaw. February 12 ang branch 1 dyan sa barangay sa munisipyo Kantiwi. May mga lugar siya na dudumanon sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. 10 barangay dyan sa Tiwi. Sa Daraga, ang Barangay Alcala, Anislag, Banyadero, Baskaran, Budjao, Burgos, Maupi, Matnog, Asin, Namantaw. And then dyan sa may parte kan Pulangi, igwanin 5 na barangay na bibisitahon ang disconnection team kan Aleco. Ining Barangay Alnay, Balinad, Mindes, Napo, and Barangay Punso. Yan lang ang nakaschedule muna na pagkaaldaw. And then sa mga masunod na aldaw, may mga another set nin barangay sa branch 1, branch 2 sa indang bibisitahon. Tanganing syempre maparumdom sa mga sa indang mga miyembros konsumidores na dapat Kuya Ramer nagkokonsumo kan sa indang kuryente, dapat tatao ka man magbayad. Marinasan nga ni Kuya Ramer kung direkta nang nakaka-connect sa Aleco. Ang dipisel ka iyan kung natipon ang mga babayadan dakula na sa pagkakautang, tas nag-agi pa Kuya Ramer sa BAPA. Tapag dakula na ngayang utang, siyempre kung day man nababayadan kan mga nagkakapiraman, siyempre ang puputulan kan Kuya Ramer bilog na sakop kan BAPA. Maray na sana ka iyan kung direktang nakakonektar na iyan sa may kasadiri ng mga kontador, tapos ang pagbayad ninda direkta naman duman sa Albay Electric Cooperative.
Si Ma'am Hana Goldie Amor, nakaantabay po muna na pagkaudto. And then sabi ni Sir Aladdin, amo tabi madam, mga agom lang nakahalo digdig. Ay ka very good. Kaya man palan Sir Aladdin ang pinangaran sa indong barangay. So apelyido mismo kan sa indong pamilya. Takamo-kamo man sa napalan dyan. Dakol kita mga paradangog dyan sa may parte kan anapoligdikan Castilla Sorsogon. Sabi niya digdi, sabi ni Sir Gregorio Belolo Benitez, Ma'am Angel, mauran pa ba dyan sa 1st District kan Albay? Ay dito ka po masimbag digdi Sir Gregorio. Taday po ako hali sa 1st District. Pero posibleng marhay naman good ang panahon dyan. Tadigdi sa sentro kan Legazpi. Po di maray naman po ang sitwasyon kan panahon. Bad may paraan tabay kita dyan hali sa 1st District. Baka pwede po inong masimbag si Sir Gregorio. Ano po man Kuya Ramir, pwede na kita mag-sereblagan ngunya na pagkahapon. Ang sa kuyang kapartner po sa Lado Technical, si Kuya Ramir Tanay. Sa IT niya po dyan sa tuyang mga, mga OJT, hali sa Cat College. Nawala din sa mga pangaran kan mga aki na ini. Ako po tabi ang sa inyong nakaibahan ng na pagkaudto. Ako po si Angel Mostaza. Bye-bye. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at